Aqyuif aqnyir deuq-or, ngar Sanqpaq Yeqsur Kali-anr janlar-euq ma laer bisiq-eu narkhan paw ngaq-euq daefzir lafkhoer pyeuflar-euq garkawv-anr sarkir kaqnaeq mawf mir-a arlawq. Ngar Sanqpaq Yeqsur Kali-anr janlar-awr nae hageuf lar-euq taf nar, ngamaf-euq pu deuq ngeur, ngaqma ngaqda maf ngeur arlawq, ngaq naeq-aer tiq ghaq-iq maqnoeq dzoer-a de. Arlawq, aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf naeq-aer aqzanr tawq-eu khoer pav-ir-euq baqdanae arlawq. Aernar teumirnae, ngaqma ngaqda siqnya lar-euq taf nar, ngar arlawq, hawq dzaq ngae teu ngae ngaqma ngaqda-anr bae aernaeq, arlawq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr janlar-euq ma laer aer-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr janlar-awr hageuf lar-awq laer nawmaf khawfni laer kurcawq-awr nae, ngaqma ngaqda nae, arlawq, ngaqma ngaqda khawfni aqcawq-anr guv mae. Arlawq, aqcawq-anr guv-a. Arlawq, aqjeq mirnae aernar, zanr heu nar tiq ghaq maqtawq. Yeqsur Kali-anr nar tiq ghaq maqsiq nya-awr maqhageuf-eu mirnae, Yeqsur Kali-anr hageuf-eu deuq, arlawq, ngar aqcawq aerjeq ghaelar-eu mae. Arlawq, haeqlar khavlar-eu jeq jav mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf naeq-aer-euq zanr pav-ir-euq baqdanae. Nar teumirnae ngaqma ngaqda ngaq-anr bae nae maeqter, arlawq, ngaq-anr bae nae maeqter aqyawfmaf dzawr paw bi of khof lar-eu laer, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqbi jan ni laer, maqbi hageuf ni laer, maqbi tawq ni laer aqjox-aer janrlar-euq nga nar, ngar saqnawv taev nae khawf bi diq haw-euq ma ngar. Hawr nae artsav khawf bi paftawf haw-iq, aqma aqda nae de. Hawr nae ngaq-euq maeqtsoeq khawfni caev-awq laer bi ka dzae jir, ngaq-euq Jarlif khawfni mirtsa bi ka dzae jir, ngaq-euq maeqtsoeq khawf povka bi biq dzae jir-euq ma ngar arlawq. Aqma aqda nae tawq-anr dawvnaeq ir-euq mae. Aqyawfmaf nae lav-awr nae haeq-eu khav-awr nae maqpar le nga laer, daqnuq nae bi haeq ir ma laer aer-awr nae, daqnuq nae bi lavsav ir ma laer aer-awr nae, daqnuq nae haeq-aer nae par le nar, par le nar muiqlar nar, aqyawfmaf dzawr paw of khof lar nar maqgar taef-a laer, haeq heulof-aer, daqnuq nae khawfni heulof-aer bi janr ler-euq mae. Arlawq, aernar teumirnae daqnuq jawrgar ir-awr nae, daqnuq-awq ni yanr jav-eu lof-aer arlawq, nawr Yeqsur Kali-anr jan ma laq maqjan laq laer narhaq-eu mae. Nawqma maf dzawr paw of khof ir-awq laer, aqyawfmaf khawf zanr jav-eu lof-aer janrnaeq laf-euq mae arlawq. Aqyawfmaf khawf haeqnaeq laf-eu mae. Aerkhawfni haeqnaeq laf-eu khawfni, aqyawfmaf khawfni aqma aqda deuq nae arpaq bifnaeq le-awr, heughaq-anr lavpar-awq de laer aernaeq-eu baqdanae, Yeqsur Kali-anr jan nga laer aernaeq le-euq baqdanae, aqyawfmaf khawfni nar tir jav-eu lof-aer janr-euq mae. Aernar teumirnae haeq ngaq-eu daefzir lafkhoer, Yeqsur Kali-anr janlar-euq ma laer bisiq-eu narkhan paw, ghawqmyani arlawq pu deuq khawfni maeq mae. Arlawq, arhu lof-aer of khof lar-awq ler laer, arhu lof-aer jawr mawf mir-a ler laer, tiqkawv lof-aer aqpoeq lawrlawr-aer lawr laer, Yeqsur-anr taqpar jan ir-awq ler laer kurcawq-eu mae. Aqyawfmaf khawf aer-eu mae. Har ghaenya-eu jeq aer, har maeqnya-eu jeq maeq-eu mae. Aerkhawfni ngar maqnarhaq. Arlawq, aqyawfmaf maeq-eu maqnarhaq. Aqjeq mirnae aernar, ngar jan-eu ghaq tsaq ma laer, ngar heulof-aer maqpar, aqyawfmaf lof-aer aqpoeq lawrlawr maqpar saq mawf mir-a laer, naef nae guqlar guqlar-aer, naef nae bi haeq bi haeq-aer maqpar saq ma laer noeqcaev-awr geuflar-euq baqdanae ngar maqof khof ir-aq arlawq, maqof khof ir-aq arlawq. Aernar teumirnae ngaq-euq daefzir lafkhoer jawr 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 laf nar, heulof-aer ja ja-aer arlawq, pu deuq-awq ni aqjox ghae-awr nae aqyawfmaf dzawr paw bi of khof lar paq nga ler heu laer, aqjox ghae-awr nae tiqkawv lof-aer gha dzawr paq nga ler laer, Kalizaq maqbi geuf ni laer, aqyawfmaf naeq-aer aqpoeq lawr-eu zanrsanrkhof tawq-awr nae laer laejae-eu mae. Har ghaenya lof-aer ghaqpyaw yawq yawq-aer aqyawfmaf khawf ghaqpyaw ghawqmya jeq yawq-anr nae laejae laejae-aer maeqlaf-eu mae. Arlawq, haeq-aer khawf haeq laejae laejae-aer maeqlaf-eu mae. Arlawq, aqjox ghae-awr nae aqyawfmaf dzawr paw bi of khof lar paq nga laer lawr. Aqyawfmaf khawfni, aqyawfmaf-euq tsawrhaq teu, aqyawfmaf-euq zanr jav-eu lof-aer bi tawq mawf mir-a laer, arhu jawrlaf-eu lof-aer jawr mawf mir-a tiqkawv lof-aer laer noeq-eu mirnae, aqyawfmaf-awq har ghaenya lof-aer ghaqpyaw ymq yawq-aer janrlar-eu mae. Arlawq, aerkhawfni maqnarhaq, maqnarhaq-eu baqdanae, aqyawfmaf khawfni maqnarhaq-eu baqdanae arlawq, har ghaenya lof-aer maeq, har ghaenya lof-aer ghae ghae, aqyawfmaf khawfni ghawqmya jeq ghaqpyaw ymq ymq janr-euq mae. Arlawq, ngar Sanqpaq Yeqsur Kali-anr janlar nar, arlawq, tawq-anr urgar-awq yadaq, ghawqmya dzerdzaq-anr yadaq yaf-iq arlawq. Aerkhawfni maqaer nya-eu jeq khawfni jav de arlawq. Aernar teumirnae heudeuq aer ma, heulof-aer daq yaf-euq ma ngar arlawq. Heulof-aer daq zaf-awr nae ngaq-euq daefzir lafkhoer arlawq. Aerkhawfni ngar yadaq-eu jeq heu-aq, ngar-aq arpoeq ban ma laer Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-eu mirnae yadaq mae laer heulof-aer noeq-awr nae laqkhaq caer-euq ma. Arlawq, laqkhaq caer-euq ma ngar. Teumirnae ngaq-euq daefzir lafkhoer guiqlanq khawf huiq-euq mya. Arlawq, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae haeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-eu heu-aq, ngaq-euq jan ghaq khavlar-eu, eu nuijan ghaq bi khavlar-eu laer mae laer noeqtmq-awr nae, Miqyaer-anr guiqlanq shar shar-aer daeflaf-eu ma. Arlawq, aqyawfmaf aqjox haeq-eu ni, aqyawfmaf aqjox ja-awq ni, aqyawfmaf aqjox ja doer, aqyawfmaf aqjox-aer aqyawfmaf dzawr paw bi of khof lar-eu laer laejae-euq khawfni, arlawq, maqnarhaq ni, uqcif paw guiqlanq shar shar, arlawq, tsawrhaqzaq-anr guiqlanq dawqkawq maeq maeq-aer ghae ghae, Yeqsur garkawv janaeq janaeq-aer harsiq nya-euq lof-aer heulof-aer daefzaf-euq ma nga. Arlawq, heugawr nae nar, ngar Jarlif jawrler-euq ma. Arlawq, Jarlif jawrler-euq ma. Ngaq nae Jarlif jawrler-awr nae of lar ngae pyeuflar-euq narkhan pawdeuq janaeq ma. Nyataf nar de.